Pamirsa, di tengahin ngelimbaknyane pinyungkan penyakit mulut dan kuku, PMK, kelompok ternak sapi sampun sayan nincapang rasa waspada. Yadiastun kasus PMK durung kapanggih ring Bali, nanging kelompok ternak sapi kaicen ratian khusus saking Dinas Pertanian Klungkung sane nyayupin baga peternakan. Kepala Dinas Peternakan Klungkung Ida Bagus Juanida maosang sampun ngirim surat edaran majeng perbekel antuk ngelingang samian kelompok ternak sapi mangdane setata waspada tur digelis nguningayang yening pet prade manggihin kasus PMK. Anut Juanida, PMK puniki sayuwaktinnyane boya ja soroh pinyungkan anyar. Santukan sampun wenten daweg riin sawatara warsa 1980-an. Ritatkala punika kalaksanayang vaksinasi massal sajebag Indonesia kantos Badan Kesehatan Dunia ring galah inucap yening Indonesia bebas PMK. Nanging ring galah ungkuran pinyungkan punika mawali nglimbak ngawit saking ternak ring Jawa Timur, Aceh kantos Lombok. Juanida ngawewehin paiketan dane taler tedun langsung ring makatah peternak sampi antuk nureksain kahanan puniki. Taler naenin nyarengin Wakil Bupati Klungkung Made Kasta tedun nyelehin kelompok ternak sampi Satwa Winangun ring Desa Tangkas. Asilnyane kauningin samian sampi irika sampun kapertenin becik. Nenten kapanggih sampi sane keni PMK. Manut dane sampi ring Bali kakantenang kantun aman. Napi malih bari ngamargiang uger-uger pamargi distribusi ternak sampi Bali. Salami puniki pangrauh sampi saking ras dura Bali nenten kadadosang ngranjing sane matetujon ngraksa ceciren asli sampi Bali. Kabid Peternak dan Kesehatan Hewan Agung Gede Raka Arnawa ngawewehin, rauh mangkin populasi sampi ring Kabupaten Klungkung wenten 43 talian ukud sawewengkon Kabupaten Klungkung, wenten 50% rauh saking populasi ring Nusa Penida. Raris kawentenan bawi wenten 25 talian ukud miwah kambing wantah 226 ukud. Wakil Bupati Klungkung Made Kasta nguduhang majeng Dinas Pertanian mangdane setata nureksain kawentenan kelompok ternak. Makudang-kudang pangupaya patut kalaksanayang ring sajeroning nambakin panglalah pinyungkan inucap, mangda para peternak setata waspada. Utsaha mertenin saking peternak sampi ring sajeroning nglimbakang usahaipun setata kraksa becik inggihan ring tengahing pasar sampi Bali sane sayan kompetitif. Lianan punika, indik pangarga sampi Bali ritepengan mangkin taler kabaosang ageng. Agar jangan sampai PMK ini datang ke kelompok sapi yang ada di Tangkas. Nah, inilah kita nanti antisipasi dengan kita serahkan nanti desinfektan agar dilakukan penyemprotan paling tidak 3 hari sekali atau sesuai dengan aturannya. Itu mudah-mudahan kita di Klungkung tidak kena penyakit PMK untuk peternak sapi yang ada di Klungkung. Bagiarta, Bali Post, nguningayang.